Neriuppugut ilorrisimaarlutit issialluartutit. Pulaartussarput sammilluarusullugu SMS-inut tunngatillugu allatut iliulaassuugut. Aallartitsinnata oqaatigerusupparput SMS-ernikkut 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaammata. Peqataarusukkuit 1717-imut kina et allassavat. Aallakaatitassiallu affaata ingerlareernerani makitaasimaguit sianerfigineqassuutit. Taasumap kingorna kina to-mut aamma taamatuffaarit. Eqqaamallugu Tusass konto immissagakku SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq. Qanorsuarluunniit SMS-ersinnaavutit. Tamatigullu 2 kronit meeqqat inuusuttullu ataatsimut peqatigiiffiannut, tassa Børn og Unge Alliancemut ingerlaqqittassooq. Taamaasillutit aamma illit ajunngitsuliornermut peqataasuutit. Aallartinnissatsinnut piffissanngorpoq. Isiginnaarluarina. Nalunnguit, toqqaannartumik aallakaatitsinitsinnut isiginnaarluarisi. Kinamitami tallimanngorneri tamaviisa qilanaartuaannarpugut ilisarititsinissatsinnut. Unnuk manna ilisarititassarput suut pinerpoq immikkut qilanaarinikuuarput ilami inuttaa nunatsinni ilisarisimaneqartuunngimmat. Inuilli taamaattut maani ilisaritissallugit pingaaruteqarluinnarpoq. Inuttanngua ilisimasaqannginnerpaasoq ullumi qiimangaarluta tupaallatsikkiartorparput. Massakkut tassa allaffitsinniippugut Naatallu aallakaatitassiortuulluta. Tassa pulaartitassarput iluani filmilioqqusaannginnatta qanoq iliorniartugut una? Erna, suleqataata imaattoq naapilaartussaavaa. Taava uanga iserfigiumaarpara filmiliutigalugu aperiartulaarlugu sunersoq. Taavalu suminngaanneernersunga nalunnginnera. Yes. Tassa iluani filmilioqqusaannginnatta suliffiani taamaammat taamatut torrallaannassavarput. Qilanaarnaq. Tassa silagissuataani tupaallatitsiartorpugut tallimanngornermi nuannertuaannartoq. Io. Sunshine, my only sunshine, you make me happy. I want to go. Tassa tupaallatsitassat suliffiata silataaniippugut. Kattornama. Nuilersuup. Pitsarara. Joo. Hej, Erna. Sorujoq. Sulisunga. Suit? Suminngaanneernersunga nalunngiliuk? Ja. Suit? Kinamitaminngaanneerpugut. Hej, Erna. Ilumoorpugut. Hej, Erna. Erna. Kinamitaminngaanneerpugut. Maligassiuisuuvutit. Ikiuiummatuujuvutit. Ilaqutariinni pingaartittorujussuaq. Taamaammat ilisarititassatut unnugu tulluartilluinnarpatsigit. Ilumoorpoq. Ja, ilumooqqissaarpugut aannguaruna qilaartak. Forulliilerputit. Unnugu qaqquatsigit TV-mut aggissuit. Ja. Pilluaqqusiuk Erna Rasmussen! Kaa, ataatama isertumi nikkiakkuhineq. Naluara. Nå. Ja. Qanoq ippit? Ajunngilanga. Tuallappit? Ja. Aa, aamma paasinarpoq ila. Ja. Ilimasunngivittutit taamatut. Ja. Inuinnaat ullutsinni immaqa inuit ilisarisimasugut uagut Nuummi immaqa takusartakkagut. Taava eqqarsarlutit sinerissat tamaat illit ilisarisimalertariaqaraatsit. Pissutigalugu tassa oqarpunga maligassiuisuugavit, ilaqutariinnik pingaartippat. Taannaana pinnagu aamma kajumissutsinik suliaqartarputit. Assigiinngitsorpassuarnik sunniuteqarlutit. Taamaammat unnummut ilisaqatitassatut tulluartilluinnarsimavatsigit. Yes. Imatut, uangaluunniit immaqa nuannaarneruvunga. Pissangavunga. Aa, pissangavutit, aamma paasinarpoq. Inissaqassuup taanna, kisianni tassa una eqqissisilluta atussuarput toqqissisimasinnaavutit. Ilisaritissuatsigit inuttut. Ja. Piareerpit? Ja. Yes. Erna, illit novembarip 26-ani 1983-imi inunngorputit, Nuummiuuvutit, Nuummi peroriartorputit. Aqaguagu 40-ilissuutit. Arlaannik pilersaaruteqarpit aqaguagumut? Os. Os. Tamakkualuunniit eqqarsaatigigit, imatut pilersaaruteqarujussuanngilatit immaqa. Aa, okay. Iserusuttut, iserumaarput. Aa. Okay. Tassa 40-liinissaq immaqa aamma eqqarsaatigalugu taamatut maanga inissippatsigit. Aasarli eqqarsaataareerputit, taamaammat nuannaarpugut taamatut immaqa aamma 40-liinissarnut. Ja. Imatut tunilaarsinnaagatsigu. Yes. Ja. Taava angajoqqaatit ilisaritilaassavakka. Ja. Aap. Takussuaq siutigaatsigit anaanallu aajuna mikisunnguussutit, tassa anaanarivat Anne Maria Kreutzmann. Ja. Petersen. Taava ataatarivat Arthur Rasmussen. Arthur, aana immaqa illit atualerlaajorpasipputit. Ja. Atualertutit, niviarsiarannguullutit. Taava Arthurkkut Anne Mariallu ilissi qulutarlu tassa meerarivaasi. Ilissi qulutarlu angajoqqaassi una peroriartornissinni sunik tuninikuuaatit? Angajoqqaagut avinnikuupput, qulinik ukioqartunga, quliliisussaasunga. Taava ataatanni peroriartornikuuvugut. Taava ataataga immaqa silattorpugut, NÛK-mi håndboldertartoq. Aa. Taava pingasunngornerit tamaviisa Aqqaluaq paarisarnikuuara ataataga træneriartarami. Aa. Taava inuuninniiginnaavinnikuuvoq håndboldi. Taavalu soorlu maani GM-eraangata angutit atisaat ullut tamaviisa uagutsinnut errortarnikuuakka. Aa. Taava imaattoq kuultinnakka ajugaagaangata ajugaaqataasarlunga. Inussiveqanngikkallu haalimut isiginnaariartarnikuuakka unamminerit tamaavimmik. Okay. Taava taanna silarsuaq aamma ilisimasaqarfigilluarpat. Taanna tikilluarumaarparput. Ja. Una illit meeraanerniit, una ilisaritilaarniarlutit, illooqqatit, uani issiasut ornilerpakka, taakkua, ja, ilisaritilaassavatit una mikrofon tigulaarlugu taava orneqqissuakkit. Ja. Tassaapput Paneeqqakku Paarnannguarlu. Aajuku. Ornilaariarlugit. Hallo, Paneeraq. Hej. Aamma Paarnannguaq. Hej. Hej. Ilissi tassa qanittuararsuuvusi, illoqariippusi pingasuullusi, maani Nuummi, aamma immaqa peqatigiippajaariarassi eqqarsarluta nuannersasoq ilissi immaqa Erna meeraanerani ilisaritissinnaanngussiuk. Paneeraq, illit Erna meeraammat qanoq ilisaritikkusuppiuk? Tassa pingasoorujoortarnikuuvugut niviarsiaraannaalluta, tulligut nukappiaraapput. Aa. Taava aleqaannaalluta pingasuujuartarnikuuvugut, aanaakkunnut tukkujartorluta imertartitaalluta, erruisitaalluta. Taamatut. Aa. Paarnannguaq, unami Erna meeraagallarami meeraq qanoq ittuua? Nipaatsoq. Kisianni uagut Paneerarlu perleqqujaajugatta. Taava Erna nipaakkaluartoq ilagisarparput, pingasuut Iserfigisarnikuuvugut assut. Nipaakkaluarluni maleruutit rusaartartuunikuuvoq. Aamma uagut soorlu kalikulullugu imaluunniit arlaannik nipaammat, nipaarnera iluatigalugu kiffakulugilaartarlugu. Naameersinnaanngimmat. Saamarusaarluni, nipituuliornani akuusarnikuuvoq. Ja. Saamasoq, qiimasoq. Nipaatsoq. Ja. Massakkut inersimasutut Paneera suli nipaappa, immaqaluunniit qanoq ittuut illit illooqqatut ilisaritikkusuppiuk? Naamik, nipaakkunnaarnikuuvoq. Tapersersuisarpoq illarnerup ungasiani tusaaneqarsinnaavoq. Pingasuulluta nipigut aamma ilisarnartaramik. Imaat. Qanoq. Assilisittarpugut. Atagumi taanna assilisinneq eqqaariarassiuk assiuteqarpugut, tassa ilissi immissinnut trekløverini taasarpusi. Illit 82-iutit. Illit 82-iutit. Illit 83. Illit 85. Sooruna immissinnut trekløverimik taasarpisi? Immaqa silattorpugulli pingasuulluta. Imaannikuunngilagut aatsaat silattoreeratta ataatsimoorluta. Kisianni silattorpugut tassa pingasuuginnaavilluta. Nuannersumik. Ja. Okay. Taava Erna ornilaalerpaajuq, qujanaq taamatut illoqarsi ilisaritilaarsinnaagassiuk, taava Ernamukaqqilaassavunga. Erna, illit uku illooqqatimmi Parnannguakkut Paneerarlu ilinnut qanoq sunniuteqarnikuuppat? Sunniuteqartorujussuunikuuvoq, meeraagallarata qimanngivittarnikuuvugut. Taava Paneerarlu klubbeqatigiissuartarnikuuvugut, taava peroriartornitsinni tassa qimanngivittarluta. Sivisuumik takusimanngikkaangatta immitsinnut soorunami maqaasisarpugut. Taava meeqqiuleriaratta, immitsinnut imatut ungasillerujussuarnata kisianni suli qanilluta. Tassa taanna ilaqutariinneq, ilaqutariinerujussuaq aajuku ilaqutati ilamininnguit maani ila isiginnaariarput, peqataajartorput. Taava isumaqarpunga massakkut ukua sorlaqarfitit, tassa angajoqqaatit. Sofamut tikilluaqqusariaqarigut. Ja. Okay. Ja. Tikilluaqqusigit Ane Marie Kreutzmann Petersen aamma Arthur Rasmussen. Ja. Artut, Ane Marie, tamassarujussuaq. Qujanaq. Tassa ilissi Erna Paningaarsi. Taava tassa taanna eqqaallatsiarpara ilaqutariirujorujussuususi aamma taanna alutornarmat assini tigusinikuuvugut nassuiarnerussagatsigu ilaqutariinneq qanoq ilissinnut pingaaruteqartigisoq. Taava Ane Mariaminngaanniit aallartilaassaagut. Takussuat. Assiutigaatsigit aana. Tassa aajuku angajoqqaarpassuatit. Kisianni tassa aana ataatavit, ataata Arthur ersippoq nulianiina. Taava Ane Maria, illit uillu Alfred. Taava ilissi Alfredilu Ernersi aapinga Manu angisooq. Taava Ernakkut Qulunu, Qulutarlu aajuku. Taava Alfred aamma angajullerni marlunnik paneqarpoq. Okay? Tassa taakku Ane Mariakkormiut. Taava illit qitornatit tikeriarutsigit. Tassa aajuku Qulukkut Ernallu marluliaatitit illit panitit aajuna tullerunnaq aamma Arnannguaq kissumiarpaat, eller kiveqqavaat taava Nina pania, Malu uani qeqqani nikorfavoq. Okay? Taava tamakkerlutik aajuku illit qatanngutitit aajuku sofami issiarrattut assiutigaagut nuissapput. Ja, okay, taava tassa taava inissipparput taanna. Ane Maria, una ila illit erneri Manu, una ilaqutariit qanissusaa ersersilaarusullugu tassa panivit Manu Animi taasarpaat. Qanoruna taanna oqaluttuassartaqartoq? Panima imaat. Uku marlulissat inunngormata. Imaat. Saanamut alakkarnikuugatsigit. Taava Manu tassa najaarartaarami. Aap. Nammineq aninngorami. Aap. Taava aqqutaani qatanngutini kisittuarpai. Taavalu Saanamut iserami siniffioqaani qaqigami tassa najaarartaani alakkarpai. Taava Saanaminngaanniit anileratta. Qaqugu pulaaqqissuugut ingerlareerluta. Qaqugu tukkujartussappat. Tassa massakkut qatanngutigiittutullusooq tassa. Qatanngutigiittut pipput. Pipput. Aa, soo. Nuanneq. Ja. Taava Aartuu illit paniit Erna. Tassa qitornarneq angajullersaajuvoq. Illit Erna panitut qanoq ilisaritikkusuppiuk? Ja, panitut. Piumallugu pinikuugakku. Avikkatta anaanaminiittussaagaluarami. Taava kisianni uanniiginnarulummat. Aamma kinguaariakkuma akuerinikuuakka. Aqqalualu marluutillugit tassa imaat alliartortinnikuuakka. Kisianni taava uanga arlaleriarlunga napparsimasarninni anaanaminiittarpoq aamma. Imaluunniit håndboldimi holdlederiunikuugama ukiut 22. Sinerissamut ilaaleraangama anaanamini imaluunniit atsaaqqakkumini ima nuukkallalaartarput. Kisianni panigat tassa, qanoq taassavara. Eqqissisimasuuvoq, taava aamma Aqqalussani paarilluartorujussuunikuuaa. Haalimut uteqattaarnikuunerma uanga. Massakkut paarlannikuuaat. Aa. Okay, Erna, tassa taanna ila, tassa paasivarput ilaqutaareerujussuususi aamma assiutigaatsigit suuffami tamakkeqqasusi qitornasilu ilaali ilanngullugit. Taamatut tassa ilaqutaareerujussuaqarneri aamma angajoqqaarnit taamatut qatannguterpassuaqarneri ilinnut qanoq isumaqartigiva, qanoq sunniuteqarpa? Ataqatigiinnersi. Ataqatigiinneq nuanneqaaq. Ataatsimooraangatta, uanga assiliisuusarama maannakkut. Taava imaat. Inissippusi? Taava Aqqaluaq. Aasinaasa. Soorunami assiliiginnavippit taava oqarpoq. Jeg skal bare minde. Allagillu imaat. Ilaanni assilisikkatallat anisarput. Kisianni immaqa inuusuttuaraallungali assiliiginnaavittarnikuuvunga. Eqqaamavara qaammammi ataasiarlunga notabenemukaasarnikuullunga assinik ersersaajartortitsiartorlunga. Taava maannakkut mobilinni assiliiginnangajattarpunga suli. Tassa taanna malunnarpoq Facebooki qujanartumik offentliugami kammalaatiginngikkaluarpugut kisianni malinnaalluarsinnaavoq tassa asserparpassuuteqarputit. Ilaquttasi taamatut. Imaallaammi uagut aamma malinnaavigilluarsinnaavagut. Aani Maria, uku aamma, ila, uku paneeqqakkut, Parnannguarlu oqarpoq uku aamma kaffisortitsigaangata ukununnga aamma akuujuaannavipputit ila ilaqutariinnut qanoruna ilinnut taakku aamma pingaaruteqartut. Ilaqutariit taakku aamma uani pingaaruteqartorujussuupput. Imaat soorlu meeqqat peroriartornerani aamma akuusorujussuugamik, akuusorujussuugatta. Taava avissaaraluarattaluunniit kisianni taanna ataqatigiinneq kipinngilaq. Nuannersumik ingerlapparput. Ilaqutariippassuugut. Tassa maligassiuilluarpusi taamatut ilaqutariittut. Assorsuaq alutornarpoq taamatut aaqqatigeeqqallusi. Imaattoq. Imaat ilaqutariiususi. Aani Maria, tassa illit ilissi Aartuullu Ernaminngaanniit sisamanik ernutaqarpusi. Assiutigaagut aajukua kingorna erneqqartorluarumaarpugut kisianni aajuna Qarsoq, Aviana, Miki aamma Sorlannguaq. Norsannguaq. Naa, undskyld. Norsannguaq, aasinaasiuaatili. Norsannguaq, taava uiit Jens Christian Aqqalora aana tunuani ersippoq. Erna anaanatut ilisarnaatai una qitornaminnut pissusaa illit qanoq oqaasertalersinnaaviuk? Erna meeqqaminut tunniusimasorujussuuvoq. Meeqqaminut perorsaalluartoq. Arnanut ittoq. Meeqqani aallulluarpai. Taavalu imaat. Soqutigisaanut ilaalluni, akuujuaannaavilluni. Nuannaartorunartorujussuuvoq imaluunniit pikkoreqaaq taamatut perorsaanera, perorsaallaqqeqaatit. Aa. Ja. Arttu, illit ataatatut tassunga ilassutissaqarpit? Ja, tassa oqaasissaq. Immaqa tamakkerpai. Tamakkerpai. Joo. Okay. Taava tassa uku nipilersuutit tassa aamma maani ilaa uku. Erna, kinaana nuannarilluinnarissi ilissi marluullusi anaanallu? Enok Poulsen. Aa, Enok Poulsen. Enok Poulsen attavigigatsigu inuulluaqqurusunneraatit aperalutit oqaluttuutilaarlugulu kinaanersutit. Ingerlaannaq akuersivoq, taamaammat Inuup inuulluaqqulaarusuppaatit. Yes. Erna. Meeqqavit ilisimaarillavarpaat anaanaalluartutit. Meeqqavit soqutigisaanik tapersersuillutit anaanaavutit. Paniit assammik arsartartuulluni sungiusaasussaarmat. Misilittagaqarnak sungiusaasunngoriataarputit. Ullumimut tikillugu NUK-mi sungiusaasuullutit. Ajunngilaq. Meeqqat sisamat tamaasa ilisimanngilakka. Kisianni Qarsoq musikskole aqqutigalugu nalunngilara. Qarsomeeraavoq ilakkuminartoq, saxofoni illaqqissoq, asanartoq illarimasoq. Taamaattumik anaanaalluarnerit tassanilinniit takuneqarsinnaavoq. Tusarakku uannut nuannarinnittuusutit. Kinamitamiinninni pilluaqqoruslutit tutsiutilaarpunga. Neriuppunga unnuk nuannersumik naalluarumaarissi. Neriuppungalu siunissanngorsaq qaamasiuassasoq. Ajunnginniarisi. Guitaritigimmivara susarnaveeqqutissani tusarnaartilaarusullutit. Eqqarsaatigisaqaara ajunnginnersoq uigorsinnaanatik ernumagilaarnatik. Kinaluunniit oqartussaannginnamik uiguinnarpullutik. Soqutaannginnerarlutik. Kinamita oqassava? Kinamita oqassava? Ai, ajornaqaarluni kinamita meeqqatigiinnikuusat. Ila. Inuk isiginnaallisamaartorujussuuvoq, Inumut qujassuteqalaarusuppit? Inuk, oqaatsinut qujanarujorujussuaq. Tusarnaartitseqqinnissat erininartorujussuuvoq. Aa. Tassa Inuk taalliortinnikuuat ila, ja, Qarsoq apersortimmat. Ja. Qanoruna ilissi, qanoruna nuannaritigigissi Ane Maria soorlu? Qanoq ilissi Inumut nuannaraqatigiinnersi atortarpisiuk? Uanga nuannarisorujussuugakku taava meeraallutik tusaasaramikku. Aa. Aa. Ja, ja. Naa, isumaqarpunga Inuk scenemut qaaqqussagipput. Tikilluaqqusiuk Inuk Poulsen! Tassa Inuk 40-uleravimmi Inuk sianerfigigatsigu aperalugu tikikkusussanersoq. Nangaarianngivilluni ingerlaannaq akuersivoq. Taamaammat taanna aatsaannguaq kissaatit, tassa oqartarmata kissaatit ila ima. Ja. Tusarneqartarput, oqarputit tusarnaartitsinissaq tullissaaq qilanaarivara. Illit immikkut Appisimaarfigissavaatit massakkullu angajoqqaatit uanni issiaqataariarmata tulluarluinnartoq Erinaq, atussavaa Erlinnartuutiga paniga. Takanna. Paniga asasaara erlinnartuutiga inersimasut akornanni appakaapputit. Ataatap uummataaniippoq ernumaammilaartarneq. Namminernissi ungasikkami suli. Misigisassalikinngeqaat nuannersut nuanniitsut. Uummatikkut nukittullutit naapitassatit. Paniga asasaara uummatinni pigivagit. Kialluunniit pigalutit oqaruni. Misigisassalikinngeqaat nuannersut nuanniitsut. Uummatikkut nukittullutit naapitassatit. Misigisassalikinngeqaat nuannersut nuanniitsut. Uummatikkut nukittullutit naapitassatit. Paniga asasaara uummatinni pigivagit. Kialluunniit pigalutit oqaruni. Kialluunniit pigalutit oqaruni. Pipaluk, Josi, Martin Chemnitz, Glennilu, qujanarujorujorujussuaq. Ila ingasak. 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 Nuann. Aa, taamaasillusi aamma ilissi qujanarujussuaq suuffami panissi taamatut ilisaritilaarsinnaagassiuk. Qujanarsuaq. Qujanarsuaq. Imaattuinnassuusi aamma quttavinngilaarusukkukkit Inuk. Ja. Imaattoq. Aajuna. Aajuna. Ila Tupi. Qanoq misigisimavit? Upperinngeqqaaraluarpara oqarama iinutigissimasoq. Nuimma aatsaat. Ia. Ia. Tupinnarsuarpoq. Ia. Tassa nuannaarutigilluinnarparput taamatut akuersimasut. Ia, uangalu. Illit pillutit. Ia. Tikippoq. Okay. Taava tassa massakkut meeqqanut tapersersuinerit aamma taanna ilinnut pingaaruteqarluinnarmat taanna eqqartulaassuarput. Anaanaassuseq ila. Una aataannguaq assut takoqqammigaluarparput meeqqatit ilagalugit aamma aajuku tunorneq issiaqqapput. Kisianni una asseq maligassuisut showimi assersi qanittumi assilissaq. Uani saamerlermi ilisaritilaarluarusuppakka tassa Mikineq Miki. Taava Aviana, Norsannguaq, Qarsoq. Taava Aapinga uit, Aqqaluoraq. Illit anaanatut meeqqatit sunik tuninissaat pingaartinnerpaaviuk? Mikimmatali pingaartinnerpaanikuuara fastimik rutineqarnissaat innartarfik aalajangersimasoq qasuerlutik aqagumut meeqqaniinnissaat, meeqqanik ilikkagaqarnissaat, taavalu atualermata aamma atuarfimmi malinnaalluarsinnaanissaat, taanna nalunaaqutaq aalajangersimasoq innartarnissaat, malinnaalluarsinnaanerussammata. Aap, taanna pingaartilluinnarpoq. Aappi. Taava isumaqarpunga anaanatut ilisarisimanerulerneruniassagatsigit. Qitornatik angajulliit marluk sofamut qaaqqulaassagigut. Ja. Tikilluaqqusigit Qarsoq aamma Aviana. Aviana, Qarsorlu tamassarujussuaq. Qujan. Immikkut apersulaassavassi, Qarsoq siulliutissavarput illit. Illit ila qatanngutigiinni angajullersaavutit, 15-inik ukioqarputit. Illit erna anaana qanoq ilisaritissinnaaviuk? Nuannaartuaannartoq, tapersersuilluartoq, taavalu arlaannik amigaateqaraanni tunniussugaanni. Aap. Illimmi Aviana anaana qanoq ilisaritikkusuppiuk? Træneriulluartoq, anaanaalluartoq. Aap. Taanna træneriusarnera erniinnaq uagut eqqartorluarumaarparput aamma iinutaallatsiaramiuk. Qarsoq. Aviana illit. Ima ila illit ima Qarsup najarivaatit. Qassinik ukioqarpit? 13. 13. Taava assiuterpassuaqaratta ila ilissi qatanngutigiillusi misigisarpassuaqartarassi qivitakussua tulleriiaartillugit. Nuisilaassavagut. Aana mittarfimmi arpattusi. Aamma assi tulliani aajuna Ujarnikkut Ukki isiginnaariaarissi Katuamut. Taava tassa aamma aana aasaq Qooqquniittusi. Assigiinnarujulaassappat illit ilinnut qanoq ittarpa taamatut anaana misigisassarsiortittaraasi? Qanoq soorlu sukujuit aamma aana qivi kulturnatsertusi timmisartoqarfimmi. Okay, Qarsoq aperilluinnarukku. Qanoq isumaqarpa ilissi qatanngutigiissinni ila misigisarpassuaqartarnersi taanna? Tassa nuannertuaannarpoq anaana ilagalugu ataataluunniit angalagaanni imaluunniit arlaannik misigisassarsioraanni. Nuannertuaannarpoq. Taava assi isiginnaalaarlugu alianaaqaaq. Tassa ila sorpassuarnik peqataaseqattaarnersoq tassani anaanasi ikkussisarami Facebookikkut. Okay. Taava Erna ilinnut saariarutta. Assiuteqarpugut aasaq tassa Qarsoq Qooqqut Festivalimi oqallinnermi peqataasoq. Uani eqqartorneqarami meeqqat kulturimut qanoq peqataatinneruneqalersinnaanera, tassani illit pingaartippat aamma tassani peqataanissat. Ila meeqqatit illoqarfimmi pisoqassatillugu malunnarpoq assigiinngitsunik peqataateqattaartarpatit. Sooruna taanna illit pingaartippiuk? Immaqa uanga mikininni sumut tamaanga aamma malinnaaginnaavinnikuugama. Taava ukua aamma mikigallarmatali arlaannik susoqassappat imaattoq nassataqeruusaaginnaavillugit, ilagiinnaavillugit. Immaqa aamma tassani soqutigisaat, tassami. Soqutigisatik nammineq tassuuna aamma nanisinnaaniassagamikkit. Taava arlaannik susoqalaaraangat tassa ilaajuaannaavittarpugut. Aa. Qanoq ujarlertarpit uku illoqarfinni pisuni atorluaani sukkut malinnaasarpit? Facebookikkuunerusoq. Aa. Soorlu ikkussisoqarsimagaangat immaqaluunniit busstoppini ikkussisoqarsimagaangat uani taamaattoqalerpoq. Taava meeqqat aperisarpakka imaattoqalerpoq, taakkassavarput. Imaluunniit soorlu ukua uungalerput. Taava aallaqqaataani naanissaata tungaanut malinnaasarpugut. Aa. Ilissilu sorpassuarnik misigisaqartarlusi taava. Qarsoq illit marluullusi aamma illit NAP-mi ila kalattoortarnikuuvusi. Ja. Aamma eqqaamavara soorlu illit uajeertarlutit tukkataartarnikuusutit. Kisianni aamma mikisuullutillu soorlu nipilersornermik soqutigisaqalernerni immaqa inequnartumik aamma assiuteqarpugut aamma guitarertoq. Massakkut saxofonertartutut ilisimaneqarluarputit. Tassa nipilersornerup silarsuaani immaqa illit aamma ilisarisimaneqaleraluttuinnarputit. Taamaammat ilanngutassiami sanalaarnikuuvugut soorlu illit nipilersortartutut. Peqataaffigilaarnikuusavit ilaat. Ila. Taanna taasinngortoq takutinneqalerpoq KNR. Joo. What? Eqqaamasinniittoq namerlanerup. Ila, aali ilaannannguit aamma maligassiuisuni ukiut kingulliit peqataavutit. Tassa illit nipilersortartut soorlu tusaamasakujuit peqataaffigillattaalereerpatit. Aamma Nuummi nipilersornermi ilinniarfimmi ilinniartuuvutit, ila. Anaanakkuit qanoq tapersersortarpaatit taamatut illit nipilersornerni qanoq peqataasarpat? Tassa tusarnaartitsinerit tamaasa tusarnaariartuaannarput. Ataasiaannaq kisimi, ataasiaannaq anaana tusarnaariarnikuunngilaq trænertussaagami. Aa. Taanna kisimi eqqaamavoq allamik naamik taava soorlu tusarnaartitsinerit sungiusarnerit tamaasa eqqaamasarpai. Taavalu sumi assigiinngitsorpassuit. Malinnaajuaannaq. Aa. Una saxofonillaqqittorujussuussutit ersippoq aamma guitari, trummikkuit tamakku passi aamma ilisimasaqarfigivatit. Illit saxofonertarnermi soorlu siunissami qanoq pilersaaruteqarpit? Aarhus. Pilersornermi. Naluara immaqa efterskolereruma. 16-ilereeraanni aatsaat soorlu Katuami assigiinngitsunik unnuk appissinnaanngortarami taava soorlu efterskolereruma siunissaq amerlanerulertussaagami qilanaarpunga. Aa. Tassa 15-inik ukioqaravit inuukkavit Katuami soorlu. Ja. Kikkunnummaa peqqusaanikuugaluarpit? Sikasakkunni appinnissamut periarfissaqarnikuugaluarpunga kisianni 16-ileqannginnama appeqqusaannginnama. Inuusoqigavit atagu siunissaq pissanganartupilussuuvoq. Ja. Taava Aviana illit tikilaassuatsigit tassa illit assammik arsarnermik ila anaanat trænerilernikuuat. Taamaallutit illit immaqa ukiut marluk matuma siorna sungiusaasorsi unippoq. Taava anaanaana qanoq iliortoq? Sua? Sisimiunut unammiartussaalluta trænerinngorsinnaanerluni aperivoq, håndboldimik ilisimasaqarpiarnani trænerinngorpoq. Erna, tassa taanna tikitassarput aamma qilanaarisara taanna. Alutornartorpilussuit illit nammineq oqaluttuarilaarsinnaaviuk qanoq ilillutit assammik arsarnermik trænerinngoriasaarsimanerit? Tassa mikillunga immaqa Avianat qulit missaanni ukioqarlunga håndboldertarnikuuvunga. Taava kisianni sungiusaasutut imatut misilittagaqarnanga håndboldertut isiginnaartarnikuuakka. Malinnaaffigerujussuartarnikuuakka. Taava qasseriarluta oqarnikuugamik ima sungiusaasoqanngilagut, nammineerpugut, taavalu unammiartussaallutik. Taava Finni aperinikuuara, Finn Nielsen aperinikuuara tigusinnaanerlugit. Taava akuersigami U12-iusut tiguakka taavalu Sisimiunut unammiartortillugit. Sisimiunut unammiartoratta immaqa aatsaat tassani imminut aperivunga: Oo nej, susungaana. Qanoq ilillunga kissassertissavakka, naluara qanoq ilillunga unammitissavakka. Misilittagaqaanga. Sapaatip akunneri kingulliit tigunikuullugit. Ajunngilaq. EM-erialersoq. Børnecupperialersoq. Børnecupperi. Taava qujanartumik SAK-ninngaanniit ilaqartussaagamik sisamat. Taava taakkununnga ataataasoq aperigami: Naa, ikiortissat, kisimiippunga, ikiortissara aatsaat aqaguagu tikissaaq. Ikiussavakkit? Qaa, misilittagaqanngivippunga, ilinniarfigerujussuarpara taanna. Qanoq kissassissanersut, qanoq unammitissanerlugit kikkut sumiissanersut. Ilinniarfigerujussuarpara. Taava U12-ioqqaarput suli sæsoni ataaseq. Taava Finnikkut aperivakka: U16-imi nuulerput, kiap tigussavai? Assut ujaasivugut. Uanga paariinnarlakka, nalunngilakka sumut killittut. Qujanartumik akuerisaallunga suli paarivakka. Tassa taamaappoq. Ukiup aappassaa. Ja. Sungiusaasorivatit timersoqatigiit Nuuk junior niviarsiaqqat. Taanna oqaluttuaq alutornartupilussuuvoq. Taamaammat timersoqatigiit Nuup siulersuisuanit Finni illit eqqaallatsiariarakku. Finni illit pillutit oqaaseqalaarusuppoq. Aana. Hej Erna, uanga aamma Nuuk Håndboldimik, NÛK-mik maanna aallakaatitatsinnut atatillugu ilassilaarusuppatigit, qujaffigerusukkatsigit. Niviarsiaqqat uku sungiusartakkatit sungiusaasussaqanngimmata tigunikuugakkit, taamani ikittunnguusut eqqaamavara naammaquserlutik unammiartortarnikuupput, naammannginnami massakkullu. Illit qujanartumik sulilluarnerit iluaqutsiullugu amerlasoorujussuanngornikuupput taamaalillutillu. Immaqa oqarsinnaavugut inuiaqatigiinni aamma kivitseqataanerit tassuunakkut ersippoq. Holdi una taamatut immaqa naasutullusooq sikkertikkakku taamatut maannakkut amerlasoorujussuanngortillugit. Qujanarujussuaq taamatut sunniuteqaqataagavit aammalu arlaannik håndboldiminngaanniit aperigaangatta ikiuussinnaanersutit akuersiuaannaravit. Unnussiorluassamaarilalu. Finnimut qujanarujussuaq. Tassa sungiusaasuulluarsimagami tassa taamatut oqarpugut ilaa sikkersippatit taakku suli ingerlarsorput. Una ila oqarputit timersornermut misilittagaqarnak imatut ilisimasaqarnak. Suusakkut una alla aatsaannguaq ikiorneqarneqaqqamik kisianni Suusakkut atortarpigit, sumut aallertarpit? YouTube, TikTokilu Googlelu atorsuartarpakka. Qujanartumik maannakkut angajoqqaat hjælpetræneraqqaarnikuuvunga. Sæsoni aallartimmat una aggustimi niviarsiaqqat tallimaannaagamik. Ha? Arfiniliinnaapput. Taava maannakkut 25 tungaanoorput niviarsiaqqat. Assa. Taava hjælpetræneriqalernikuuvunga taava ataasinngorneq, sisamanngorneq, arfininngornerlu sungiusartaratta. Taava sisamanngorneq styrketræningimut atortarparput. Qujanartumik taava angajoqqaat aamma aggertarpoq styrketræningерtitsiartorluni. Aamma taanna ilinniarfiulluni. Taava TikTokimi nunani allani håndboldertartut ikkussuisorujussuusaramik qanoq trænertarnerlutik. Taakkua aamma atorsuataarpakka taavalu Googlemi håndbold ujaasigaangama aamma taakku tassani takusinnaasarpakka qanoq trænersinnaanerlugit imaluunniit YouTubemut. Mobilertorujussuunikuuvunga ilaanni imaattarput. Aasinaas Erna mobilimit. Aami una misilissagassiuk. Aap. Kisianni suli ilinniarujoorpugut. Aap. Anaanani træner susarpisi, soorlu anaanavit sutittarpaasi? Assigiinneq ajorpoq. Soorlu suut? Majuartarfiit, Assoroortittarpaasi immaqaluunniit? Ja. Illit taava håndboldertartutut soorlu sinnattutit suuppat? Landsholdinngornissaq. Okay. Takuuk, taamaallutit immaqa aamma illit makkua tulliit ilaaniissuutit, massakkut ila VM-eratilerput. Malinnaassamaarpit? Pissanganaq. Taava tassa aamma una ataatsimoorneq malunnartorujussuuvoq pingaartikkit aamma, uani Finni eqqaavaa qanittumi pilutami angajoqqaat peqatigalugit, meeqqat sungiusartakkatit meeqqatigiillutilu ataatsimoorsimasusi. Taanna ataatsimoorneq taavalu ila angajoqqaat peqataanerat taamatut qanoruna iluaqutaatigisoq taamatut suliaqarnermi? Qanoq sunniuteqarpa? Uanga upperigakku soorlu angajoqqaatut ikioqatigiissinnaanerput takutissinnaagutsigu taava aamma meeqqat ila inersimasut qummut isigigamikkit taava meeqqat aamma ikioqatigiissinnaanerat aamma qaffassarsinnaagatsigu tassuuna. Paanip avataani sammisaqaqatigiinnerni ngaanniit aamma paanip iluani ikioqatigiissinnaaneq aamma tassani nukittuunngortitsisarami taamaammat. Nereqatigiinnerit, naapikulaarnerit, aalajangernikuuvoq qaammammut ataasiaq pisassasut. Taava immitsinnut holditut aamma qanillineruniassagatta. Taava paanimi aamma ikioqatigiinneruniassagamik unamminermi. Tassa ataatsimoorneq aamma pingaaruteqarluinnarpoq tassani, assigiinnarpaa. Ja. Qarsoq, illit makku peqataasarpit anaana makku naa, timersortarpit? Naa, uanga nipilersortuinnaavunga, taava trænertarpoq uanga, uagutsinnut guitartiguinnariarlugu sungiusartarpoq. Pikkoriffigersuarpat aamma taanna nipilersorneq assut. Aallutiinnassuat. Sungiusakkatit uku niviarsiaqqat. Soorunalimi aamma taakkua inuulluaqqulaarusuppaatit. Ja, aana takulaassavarput. Qummuuginnassavarsi. Qujanaq træneriusaravit, ilikkagaqarpassuarnik ulikkaarpugut. Qujanarujussuaq træneriugavit, aallartikkamali træneriuvutit, ilikkagaqarsuarpunga, qilanaartarpunga takunissannut, aamma træneriulluarputit suliffik allat allanngortillugu piffissaqarusunnermut. Qilanaartuaannarpugut sungiusariartornissatsinnik. Qujanarujussuaq træneriugavit, nuannertarpoq trænerluni. Qujanarujussuaq træneriugavit, allaat uagut pilluta allamik atorfittaarlutit. Sungiusaasorilerakkilli ilikkagaqarpassuarnik ulikkaarpunga pissarsiaqarluarnikooqaangalu. Tulluusimaarpungalu sungiusaasorilersimagakkit. Ja. Sungiusaasutsialak sunaaffa. Tassa taanna killissanik qaangilaarlugit peqqinnartoq. Uku nivissat isiginnaassagunarsimmata inuulluaqqulaarusuppigit sungiusartakkatit? Ja. Hej. Qujanarujussuaq inuulluaqqussutissanut, nuann'. Aqagu unamminissatsinnut takuss. Ai. Unammiliuk. Uu, pissanganaq. Sumi unammilerpisi? Inussivimmi. Byturnerinngissaagut aqagu. Okay. Una naggasilaarniarlugu ataaseq oqariarmat, arlallit oqariarmata tunniussimangaaravit ukununnga allaat suliffiit, ja, sukumi suleqqammivutit, aqutsisuuvutit pisiniarfimmi, ila. Taava massakkut politeeqarfimmi sulilerputit. Ja. Sooruna suliffik taarsertariaqarsimaviuk? Pissutigalugu ukua uummateqarfigerujussuarakkit taavalu sukumi suligallarama soorlu arfininngornermi sulisussaqanngippat taava trænernissaq aflysertariaqartarakku. Nå. Taava uku tatiginnissinnaassusaannut innarleeqataarusunnginnama. Taava nutaamik ujaasinikuuvunga, annaarusunnginnakkit taakkua. Siuariartornissaat annikinnerussagami aflyseqattaaginnaavikkut. Taava allamik atorfimmi ujaasinikuuvunga weekendfreertartumik. Taava piffissaqarluarfigerusunnerullugit. Ai. Qanoq ippa taamatut anaana suliffittaartut nutaamik? Nuann. Iluaq. Torrak. Okay. Ukorsi isumaqarpunga ilaquttavit sinneri naapittariaqarigut. Taamaammat uiit Aqqalooraq aamma Miki aamma Norsannguaq sofamut qaaqqorusuppakka. Aa, ukua tikilluaqquniarsigik kisianni appilaarniaruk nuannersunik. Tassa. Aa, sofa tassa, peqqutilimmi sofataarnikuuvunga angisoorsuaq. Aqqalooraq una illit atulaassavara mikrofoni. Qanoq ippisi? Miki sofa. Aa, ajunngilasi. Qanoq ippa anaana isiginnaarlugu fjernsynikkoortoq? Nuann. Nuann. Taali. Aa, ajunngilaq. Aqqalooraq qujanaq illit suleqataalluaravit, illinnguakkulukas aasarli isertulerputit. Isertullaqqipputit. Qasunaqaaq. Qasunaqaaq. Mikrofoni qanillilaarsinnaagukku. Aa. Qasunarpoq tassani. Sianerup soo. Akunnittuugasorujussuullunga tassani sianermat. Taavami. Aa, taavalu uagut sianiartupilorujussuulluta kisianni tassa iluatsippoq qujanartumik. Ilissi ilaqutariit takuarput ila nuliat ulapittupilorujussuusoq. Qanoq suleqatigiittarpisi ilissi taamatut sisamanut meeraqarlusi sulisarniarlusilu? Aappariittut qanoq suleqatigiittarpisi? Ingerlaannartarpoq. Aa. Isumaqatigiinnartarpugut soorlu sungiusaassagaangat kianaa igassava. Kia narrutoorissagama uanga igasarpunga. Aa, illit iggarinneruvutit aali igasoq. Aa, okay. Tassa ilumoortumik. Igajuaannaq. Okay. Taava ataatannut isumaqarpunga tunissutissaqassasugut tamassinnut. Mati qaaqqulaarusuppara, atagu una siullertut aana apersortittussaavoq Aviana aappaagu ilissi kaffisortitsisarpusi. Una ernamut tunniuteqqaariarutsigu aana Iivap kaagianinngaanniit kaagit arfinillit. Ilissi nammineq Iivalu isumaqatigiissuuteqarpugut atussanerlugu. Iiva normua piumaarpat tassani allaqqavoq. Ja. Taava una tunuaniittoq Aqqalooqqamut uanga tunniukkusuppara. Tassa illit ingakulavutit, ilaqutariittut immaqa ulapippusi. Igaffimmut qanittuaqqamik najugaqarpusi, aajuku nerissutsit traajuat. Agguataarsinnaavasi. What? Taamatut iganissamut piffissaqanngikkuit uaniipput billetsit nassaannarlugu neriartortarsinnaavusi. Neriuppugut oqilisaataalaajumaartut taamatut ulluinnarni. Yes. Pissangana. Pissangana tassa. Isikkiveqarpusi ilaa takanunga iggavimmut. Igalaakkut ammut qiviarut neriffissarput. Aap. Aamma iluarami sukkasuumik ilaa taamatut pipallanniarluni inissaqartuaannarluni, neriuppunga atorluarumaarisi. Ilaana. Ukuluaq Iiva kaangiliai kusanartut. Meeqqatit uku immikkut aperilaarusuppakka. Miki, illit siulliullutit illimmi fjernsynikkoornikuuvutit. Takussuk assiutigaatsigit. Uani tassani Maati Eerimi nunatta oqaluttuarisaanera, Danmarkillu oqaluttuarisaanera, illit aana nukappiaraq uani issiavutit. Eqqaamasaqarfigiviuk taamani isiginnaartitsigavit? Ja, aamma ila ukiut pingasut qaangiukkamik. Taava fjernsynikkooreeravit arlaata oqarfiginikuuatit takunikuullutit? Ja. Kikkut? Amerla. Aa, qanoq oqartarpat? Aa. Okay. Taava Miki, illit sulerissallutit soorlu nuannarisarpiuk ulluinnarni? Spilli. Spilli? Okay, spilli suut? Fortnite. Fortnite. Spillerpallaaleraangavit angajoqqaatit arlaannik qanoq oqartarpat? Qamissagiga. Ha? Qamissagiga. Aa, suu, spillerpallaarneq imaattorsinnaagami. Suliaqaqqaartussaalluta ilaatigut Frederikkimik suliaqarnanga spilli. Aa, uffa suliaqartussaallutit. Okay. Imaallaat taanna paasivarput. Taava Norsannguamik tikeriarutta, mikrofon Norsannguaq. Illit B-67-imi arsartartuuvutit. Naa. IT-79. Utoqqatserpunga, IT-79. Taava unaana immaqa qangarnisa, ilaa? Fodboldskolermata. Ha? Fodboldskolerassi, okay. Ajunngilaq, arsartarputit. Anoo, ja. Anaanavit assilivaatit, illit sooruna arsarneq soqutigiviuk? Nuannisarniarluni. Aamma nuannaartorpassuit. Nuannarisakka Messilu Ronaldolu. Aa. Taava qanoq sapaatip akunnerata ingerlanerani qanoq soorlu arsartarpit, qanoq arsartigisarpit? Sapaatip akunnerani 4 timer. Aa, okay. Tallimanngornerlu sapaatikkut. Aa. Aamma maasarpit? Håndboldertarpunga. Aamma håndboldertarputit. Taava suna soorlu illit soqutigineruiuk? Rus. Tamaasa. Okay. Ukumi allat soqutigisatit soorlu suuppat, anaanakkullu sussallusi nuannarisarpiuk angajoqqaatillu? Ludo. Ludo? Aa, taava ilaatigut unnukkut taamatut spilleqatigeerrattarpisi? Ja. Ai, nuannersoq. Ilassutissaqarpisi arlaannik meeqqat angajoqqaasilu soorlu soqatigiikkaangassi nuannertarpoq? Ippassaq anaanalu ludorat. Aa, kina ajugaava? Anaana. Taava ludokulalaarpisi? Okay. Ilaatigut filmertarpugut. Aa, sukujuit filmi isiginnaartarpisigit? Ilaatigut Home Alone Amerlap. Home Alone, alianaak. Kinamitami aamma ila isiginnaartarpusi tallimanngornikkut? Ja. Ila, tamatigut. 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 Tassa taamaammat aamma anaanarsi tulluartillugu sunaaffa kinamitami nuannarinnittorujussuaq. Qarsoq. Anaanavinuna nipilersortartuni aamma kina nuannarisorujussuugaa? Tusarnaarnerpaasarpara ilimagaara René Brandt. René Brandt ilimagaajuk? Ja. Okay, René-muna sukortaa illit nuannariviuk? René, nipaa immikkuullarikkami allaninngaanniit nuannerluni eqqissisimalluni qatitorujussuarnani, qataarujussuarnani nuannerluni. Aa. Soorunami Renip aamma erinarsorfigerusuppaatit. Tikilluaqqusiuk René Brandt. Ja. Tamassaarujussuaq. Tassa soorunalimi nuannarisatit. Ja. Tunniukkusuppagut taamatut. Aamma René. René saqqummersitsimmat Sukum sulillunga sanioqqut oqarfigivaa: Kiisami saqqummeq. Spotifyimi uteqattaaginnaavippara. Aa. Taava imaallaat unnummut illit immikkut appisimaarfigissavaatit. Tassani saqqummersitseqqammivoq tassani, Erinaq, ui aperigatsigit sorliit imaattoq tusarnaakulagitit arlallit taava. Taava René suleqatigalugu aalajangiupparput Erinaq ersaripput. Taanna tusassagipput. Taamaammat mikrofoni ajunngilaq tigulaaginnarsinnaavara. René, takanna. Ullut tamaasa eqqaamasarpagit pingaartumik kisimiitillunga. Illimmi taakku tunniussimasatit Qamanissaq pulinutillunga. Peqanngilatimmi tumitilleersaripput nukittuniarsarivunga. Ernumaqinalli sapinngilara manna ingerlalluarumaarpunga. Ullut ilaanni taarsioragama saffissaarutillunga. Eqqaasarakkit saninniikkumallunga oqaasissaqarluarlunga. Peqanngilatilli tumitimmeersaripput nukittuniarsarivunga. Ernumaqinalli sapinngilara manna ingerlalluarumaarpunga. Qanoq ikkaluarpat inutillunga maqaasiuassavagit. René Brandtimut qujanarujussuaq. Ilaqutariit qujanarujussuaq aamma ilissi anaana uani issiaqatigisinnaagassiuk, Aqqaluaq una illit immaqa nassariarukku tassungalu ikillugu. Qujanarujussuaq Erna aamma anaanattut nuliatullu ilisaritilaarsinnaagassiuk. Pattaanniarsigit ilaqutariit Lundblad Rasmussen. Oj. Ha? Oqalaarusuppit? Pilluarit. Qujanaq. Aa, pilluarinngooq. Ik Miki Pikkorik qujanaq. Inequnat. Assorsuaq. Anaanarsi tulluusimaarutigerpasippaat. Taava tassa illit soqutigisatit suliatillu eqqartulaassavagut. Aajuna nuivoq nammineq nuannersorujussuarmik tassa ingasuuvutit. Ingasutut 2008-mi ilinniagaqarputit. Seksimi. Aa, seksimi. Okay. Taava massakkut tassa politeeqarfimmi sulivutit, indkøb og logistikmedarbejder, kalaallisut qanoq nerpaat. Aap. Taava tassa allaffimmiuuvutit, una suliatit assigiinngitsorujussuupput aamma Sukumi pisiniarfimmi aqutsisuunikuuvutit, sooruna tassunga saakkiartuaarnikuuit ingasutut sulinak? Immaqa ingasutut suligallarama, angajullermik naartullunga igaffimmi sulisarnikuugama ullormut 12-13 tiimi. Taava taamatut suliinnassaguma meeqqakka peroriartortut isigisinnaanaviannginnakkit ullormut ullaakkuinnaq takusassagukkit peqqinnarsorinnginnakku. Taava meeqqerivinni igasooriarlunga misigisimagama tunniussassakka taakkununnga naammatsittut. Taava allamik misileerusullunga igaffeqimannikuuara. Taava pisiniarfimmi ningiuvunga ukiut sisamat. Taava tassani aamma nuannersuarpoq suliffigalugu. Taava soorunami unamminartoqartarluni. Taava kisianni uku håndboldertartuutikka, håndboldertartuutinnut meeqqannullu piffissaqarnerorusullunga allamik ujartuinikuuvunga allarujussuarmillu nassaarlunga. Kisianni taava taakkununnga piffissaq annerusoq atorsinnaanngorlugu. Periarfissaq taanna tigunikuuara. Aa, tassa meeqqatit sungiusakkatillu taama ilinnut pingaaruteqartigipput. Una massakkut aasaq suliffittaarivat politeeqarfimmi suliffii, qanorippa aamma tassani allaffimmiutut misilittagaq sulilluni? Nuanneqaaq, ilikkariartorlugu nuannertorujussuuvoq. Siullermik soorunami nalorsarnaqqaarpoq soorlu uniformit assigiinngitsut, politiuniformit assigiinngitsut ilinniaqqaalaarlugit suunuku qaqugu atortaraat suut tassa. Aa. Suli ilinniarujoorpunga. Tassa. Kisianni nuanneqaaq. Aa. Meeqqatit piffissaqarfiginerulerpatit aamma taamaasillutit. Unami illit inuttut soorlu suliffiup avataani håndbold eqqarsaatigissagaanni suut soqutigisarivigit, meeqqatit? Meeqqat ilaginissaat aamma pingaartittorujussuusarpara suliaqanngikkaangama. Kammalaatimarujoortarpunga, ilaanni pulaartoqartarpugut, ilaanni pulaartalluta nereqatigiinnerit, angajoqqaanut pulaarnerit, soralusserinerit, illooqqakkut ilagerujoornissaa aamma inissaqartinnissaa pingaartittarpara. Qanormi eqqissisimaartarpit? Mørkelandik tusarnaarlugu. Tunuani uia. Imaappoq. Aa. Mørkelandip podcastit. Podcasterujoorlunga eqqissisimaartarpunga. Okay. Aa. Juulli qanilliartuaaleraangat, aamma utoqqarnut kaagiliortarputit. Taanna tassani, taanna ikinngutiviit Najaaqqap 14-imi isumassarsiarivaa, tassa taassuma ukiup ataaseq qaangiummat tassa illit ikiortalerpat. Taamanikkulli tassa ukiut tamaasa kaageraliortuarpusi. Taamaammat kammalaatit ikinngutit Najaaraq sofammut qaaqqorusuppara. Tikilluaqqusiuk Najaaraq Mølgaard. Kiisami. Kiisami. Ia, illinnguakkassaq aamma qangali sianerfigineqallattaarlutillu pivutit. Allaffigitullattaaq. Ia. Isertukataa. Pikkoraqaasi. Qujanaq isertortarasi uatsinnut aamma imaallaat ernamut suna tamarmi unnummut taamatut. Nutaajuvoq tunniussinnaallugulu. Ilissi ikinngutigilluarpusi Najaaraq Erna. Erna illit ikinngutitut ilisarnaataa ilinnut suuppat? Ernaq. Ernaq. Erna ikinngutaavoq sunut tamanut inissaqartitsisoq. Inuk qanorluunniit ikkaluaraangat inissaqartittarpaa. Nuannaartoq, aliasuttoq, aamma pisariaqartitsisoq. Unnuaannaagaluarpalluunniit aamma saaffissaajuaannartoq. Ulloq unnuarlu. Ja. Illimmi killormut una Najaararlu ikinngutigiinnersi tassani illit suna pingaartippiuk ikinngutigiinnissinni? Ullut tamaavisa tusartuaannavippugut ulloq unnuarlu ullaajugaluarpat. Inissaqartuaannavippugut arlaannik planiliornersunik inissaqartuaannavippugut. Aa, ullut tamaavisa tusarpugut. Soorlu qanoq innersusi tusarniarlugit immaqaluunniit. Arlaannilluunniit pilersaarutigut taakkua sumut killippat. Aa. Sulerivugut. Sumut killippugut. Aa. Tassa Najaaraq aatsaannguaq eqqaallatsiarpara ila ilissi ikioqatigiillusi ukiut tamaasa utoqqarnut kaangeeralioqatigiittarpusi, illit taanna isumassarsiariva, suminngaanniit taanna isumassarsiaq pinngortoq? Tassa taamaniuna 2014-imi fjernsynik aallakaatinneqarami Aasianni kaageqqanik pajuttuusartut. Taava ernera uanga angajulleq immaqa oqalulerami. Nammineq aamma taamaaliortarusulluni. Imaalluni. Qanoq iliussagama uanga marlunnik mikisuaraateqarpunga. Inorlaajuteqarlunga. Kisianni iluatsippoq. Kaageeralioralaattariarluta pajuttuivugut. Taava ukiup tulliani aamma mikisuuteqarluta nuunuararpassuit aamma pajuttuivugut. Eqqaamavara utoqqaat ataaseq aperisi. Børnehjemmiminngaanneerpisi? Meeraqarpasi. Tanamminerup. Kakkaak meeraqangaarassi. Tassa ima, ila tassa eqqariarakku ila meeqqat peqataatittarpasi aamma. Soorunami pingaaruteqartoq taanna meeqqat peqataatinnissaat taamatut iliornermi. Una aamma ajunngitsuliorneq allamik soorlu nammineq naqittaaqataagunik taava ovnikkut aamma poortueqatumik ovnik uuppata ikiuukkunik poortueqatigisarpagut taava namminneq tulleriiaallutik kasuttortarput tunniussillutik meeqqat tulleriiaartittarpagut. Taava tassani aamma isumaqarpunga aamma namminneq ajunngitsuliornissaanik ilinniartillutigit. Imatut, ja. Imatut arlaannik utertigiffigineqarnissamik isumaqarnata. Aamma taanna ilikkartinnissaa soorlu arlaat kinaluunniit ikiugassaappat ikiorlugu. Imaluunniit una pajuttuineq nuannersuartarpoq taavalu uku utoqqaat ilai ilaqutaqarpiarnatik pulaarneqarpiassanik taava aamma taakkununnga isumaqartorujussuusarpoq kaageerannguanik pajutsinneq. Taava aamma meeqqat takusinnaasarpaat qanoq utoqqaat pilluaammertartiginersut, qanoq nuannaartiginersut, qanoq tuppallertiginersut. Erinisuttuaannarput pajuttuinissatsinnut kaageeraliornissatsinnut. Najaaraq, tassa ilissi qanoq Brugsenimi sponsoreertittarpusi taamatut akiliisarput taamatut akussassinni piniaraangassi. Allanik taamaasiorusuttunut qanoq kajumissaarisinnaavisi, qanoq aallartittoqarsinnaava taamatut? Tassa nammineq piumassutsimik aallartikkunik ikioqatigiilluni amerliartoqartarpoq. Ukiut tamaasa ikiorteqartuaannarpugut arlalinnik. Taava tassami. Neriuppunga sinerissami maaniluunniit aamma allanik kaageeqqanik taamatut pajuttuisoqartalersinnaassasoq. Ilumoortumik uanga nuannarigaangarassi taamatut. Kaageeraliornerlu, kisianni kaageeraliorusuttalerlunga ilumoortumik ulapikkunnaaruma sunnerpassinga uanga neriuppunga aamma allarpassuit taamatut sunnersinnaassagiisi. Utoqqaat uku pajuttakkasi. Taakkua quttavigilaarusuppaasi. Ja. Ernikkut kaageeqqanik pajuttarpaatit. Ilinnut qanoq isumaqarpa taamatut kaageeqqanik pajutsittarneq Ernikkunninngaanniit? Nuannaallannartaqaaq. Taavalu aamma uagut ilaquttatsinni pajutsittaraluarput kisianni assut iluaqutaasarpoq uatsinni. Sanasinnaannginnatta pikanni najukkatsinni. Amigaaramik ima atortussagut. Taamaalillutik. Tassa taakku blokit pingasut. Ineqartut najugaqarfiat. Taamaalilluni tassa taakku pajuttartut iluaqutaasarput assut. Isumaqartorujuuvoq utoqqaat immaqa taavalu inuusuttut meeqqat, qujanartaqaaq kaageeraliortut, taavalu isumaqartorujuuvoq. Nuannaallannartaqaaq. Nammineq pisinnaanani pajutsilluni nuannertorujussuuvoq. Qanoq taakku soorlu uku pajukkiartoraangamik qanoq kasuttorlutik pisarpit immaqaluunniit qanoq? Aa, kasuttortarput meerarpassuusarput ilagisaat. Nuannertaqaat takullugit. Qiimmallannartaqaat. Qujamasunnartorujussuuvoq taamatut pajuttuimmata. Kaageraannanngitsoq kingullermik naneruarfeeraasannguamik ilillugit. Pajukkamik. Tuppallernartupilussuuvoq. Soorlu Ludvig oqarneratu ilaa paninninngaanniit pisaraluarlunga aamma taamatut allaninngaanniit pajutsilluni pilluaammernartarpoq. Tassa siunissami aamma assut iluaqutaassaaq taamaaliortarneq. Iluaqutaavoq assut uatsinni. Nuannaajillinnarlunilu. Qujanaq kaageeraliortumut. Erna, qujanarsuaq ilaasinnaatitaagamma. Qujan. Erna, qujanaq taamatut isumassarsisimagavit. Isumaqaqaaq utoqqarnut. Ingerlalluarinalu. Nuann. Ja. Ludvigimmut, Vittamut, Mariannamut, Mette Mariamut qujanarujussuaq. Isiginnaaqataassuinnarsimmata ilissi qilanaartuutissannguani inuulluaqqulaarusuppigit? Qujanarujussuaq. Massakkut iffiorluta aallartereernikuuvugut. Decembarimi qasianima. 17-ianni pajuttueqqikkumaarpugut. Massakkut amerlanerussapput. Okay. Iluanaat. Ja. Tassa taanna, una ila takusinnaavarput isumalerujorujussuusoq taamaasiornersi. Najaara, ilinni aallarteriarutta. Qanoq inunnik allanut isumaginninneq taanna kajumissutsimik suliaqarneq ilinnut suna tunisisarpa? Pilluarnerujussuaq qanoq. Qanoq nassuiagassaanngitsut misigisarparput. Qujamasuttut, tuppallertut, nuannersorujussuarmik misigisassaaq. Oqaluttuassaaneq ajorpoq. Nammineq misigisassaavoq. Aap, kisianni pilluarnermik tunisivoq ilinnut. Illimmi Erna tassunga ilassutissaqarpit? Ilinnut qanoq sunniuteqartarpa? Tassa aamma Najaaqqap oqaatigisaatut. Nammineq misiginngikkaanni nassuiarneqarsinnaanngilaq. Taamaammat neriuppugut aamma arlaatigut tassa aatsaannguaqarpunga sunniisimassasusi. Alutornartumik allamik tassa una arnaq ataaseq 40-liilerpoq. Taamaammat anaanaa Aani Maria sofamut qaqqoqqilaarusuppara. Ja. Sweet. Okay, Aani Maria. Aallaqqaammut atumut qanoq ippa taamatut isiginnaarlugu panini taamatut ilisariterujussuartoq? Nuannersorujussuuvoq. Pikkoreqaaq. Nuanneq. Taava tassa illit oqaluttuassaqarputit aamma tupaallaatissaq kingulleq ila unnummut. Aamma tupajaa immaqa oqarsinnaavugut. Qanoruna oqaluttuarusuttutit? Apersorlugu 40-liippat suniarnersoq. Naluara, taanna atorusukkaluarpara naluara, iserusuttut. Taava angerlariarama ilannusianerama. Ima iliulerpunga, katersuinialerpunga. Ilanngunniaritsi. Taava sianertaqattaarpunga, 40-liinissaanut imatut katersuiniarpunga. Tapeerusukkussi, arnat illua atorniassavarput. Nerisassiorusutut, kaagiliorusutut, takanna sianiinnartassaasi. Taava suna tamarmi naammassivoq. Pikeqataasinnaanngorputit sapaammut. Arnat illua atulerparput. Kaagiliortussat, igasussat inuttaqarput. Tunissut uagutsinninngaanniit. Imaappoq arnat illuanni 40-liitinneqalerputit ilaquttarninngaanniit isumagineqareerpoq. Ja. Toqqusisinnaanngorputit. Toqqusisinnaanngorputit. Aap. Taava imaappoq ilissi suleqaqqusinngilasi nammineq isumagissuat. Nammineq isumagissuat. Aarit. Okay. Qassiusinnaappa inuit? Anisut isertut. 100.000. Tassa, qanoq inuuissiornissani pingaartitsigisarpa Erna, imminut eqqarsaatigisarpa immaqaluunniit qanoq ittuua? Imminut eqqarsaatigisarpoq. Taava kisianni una 40 ilaa allaagami. Aap. Taava tipisiulaaqattaarlugu. Aap. Imaat, akisarlunilu, imaat. Nangaallunilu. Aap. Allaat Danmarkiminngaanniit tapiisoqarpoq. Takkuu Erna. Isumassarseriataarama taava. Aap. Tamarmik isumagipput. Aap. Tassa oqaluppugut qangama oqarputit tassa taamatut imaattorniarlutit taava isuma oqarlutit aallakaatitassiami taamatut. Aatsaat ilinnut oqaatigerusullugu. Qanoq ippa taamatorujussuaq isertuunneqarusaannginnaavilluni? Unnuk naallugu tupattaqattaarusaannginnaavik. Ullumili. Aap. Aap. Ajunngilaq tassa tupatseqattaarunnaassuatsigit, unnuk naajartuaalerpoq. Halvanden timingaassuaq taamatut sukkaannaq ingerlareerpoq. Qanoq misigisimavit taamatut? Nuann, neriuppunga aamma soorlu sineriammi arlaat piumalissasoq soorlu. Imaassinnaavoq arlaat håndboldimi imaluunniit arsarnermi sungiusaasunik amigaateqartut. Misilittagaqanngikkaluarlutilluunniit YouTube, TikTokki, Googlikkut ulikkaarput, taakkua atorluarsinnaapput. Taava meeqqanik siuarsaaqataasinnaavugut piumagutta. Aap. Taanna naggasiullugu taamatut kajumissaarusupput. Aap. Ja. Erna, siunissami ajunnginnerpaamik kissaappatsigit. Neriuppugut taamatut sungiusakkatit iluatsilluarumaarit, qanorluunniit taanna ataatsimoortitsinerit, kajumissutsimik aamma suliaqarnerit, taavalu meeqqatit ajunngitsumik peroriartortikkusunnitit, isumaqartupilussuupput, aamma maluginiarparput. Taamaammat siunissami qaamasumik kissaappakkit, aamma 40-liilluarnissannik, ullorsiorluarnissannik kissaappatsigit. Qujan. Unnuk naggaserlugu asulersuaq Ina Paulsen tikitsinnavianngilarput normu ataasiinnaq atortillugu, taamaammat tikilluaqqoqqikkusuppara Ina Paulsen! Aamma Jorsi, Marti, Pipaluk, aamma tassa taakku qangali Jorsikkut nipilersoqatigisaramigit Martikkullu, unnummullu Pipaluk. Ernivit ilinniartitsisuisa ilaat erinarsoqataavoq. Taava aamma tassani nipilersoqataassooq unnummut Qarsoq. Qarsoq tassa saxofonertuussooq. Aamma tassa taanna isertuunnikuuaa sivisuumik pikkorissunnguulluni. Ja. Taava uanga SMS-imi eqquinikut taalaariarlugit uku uterfigeqqissuakka, tassalu ilissi SMS-ertut, qujanaq SMS-erassi, ajugaasoq siulleq tassaavoq. Jens Mølgaard, Qeqertarsuaq, illit 5000 kroninik eqquigavit pilluarujussuarit. Ja, 15.000 aap. Ole Carlsen Nuumminngaanniit aamma illit 15.000 kroninnakkavit pilluarujussuarit. Ilissilu SMS-ertut qujanarujussuaq 2 kroner ajunngitsuliornermik ingerlateqqikkassiuk. Taamaasilluta massakkummi tassa ilisarititassavut pingasuinnanngorput, taakkua aalajangerneqareerput, taamaammat tallimanngornerit tulliit ilissi peqatigalusi maani unnussiuaaqatigiinnissarput qilanaarivarput. Okay. Piareerpisi ukua tusarnaarnissaannut? Inuup qinernikuuaa atussuaat, Asa 3! Juhu! Asasamma nuannaraanga. Ertigivaanga. Ajornartorsiuleraangama. Ikiortarpaanga. Asasamma, asanerpaasama. Inuvimmi tamarmi. Asanneqarlunga. Inuimmi tamarmi. Appaqartuugaluaruni. Appaqartuugaluaruni. Patorneqassanerlunga. Patorneqassanerlunga. Oqaruma asanneqarlunga. Oqaruma asanneqarlunga. Asasammanaveqqarpaanga. Naalanngipallaleraangama. Eqqarsaannartarpungalu. Asagaminga. Ernutannguaralumi aajuna. Taartiginnerpaalulilaagami. Eqqarsaannartarpungalu. Asagaminga najorpaanga, asagaminga najorpaanga. Paninnguaralunimi aajuna. Arnisateqarnermik ajornaqaaq. Angusisalaarluni nuanneqaaq. Angaratanngassimaarpara. Inuimmi tamarmi. Appaqartuugaluaruni. Appaqartuugaluaruni. Patorneqassanerlunga. Patorneqassanerlunga. Oqaruma asanneqarlunga. Unaana oqaatiginiarlugu pujorakku aamma isiginnaartunut. Aqagu Inuk Poulsen, Inuk Kastelsenimik tusarnaartitsissooq. Taanna imaattoq. Nalunaaqutalerneqanngilaq suli kisianni tassami Nuummiinnera iluatsillugu aamma Inuk Kastelsenillu tassani suleqatigiilluarnerput oqaatigilaaginnarusuppara. Unnummullu nuannersumik qujanarujorujussuaq.